Ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭа, арахь иааргоит згәы бзиам ахәыҷқәа араионқәа зегьы рҟынтә. Араҟоуп иахьрыдыркыло ирласны ацхыраара иаҳәо, иаҭахны ианыҟала ачымазаҩ дԥырҟартә еиԥш аҭагылазаашьагьы рымоуп. Ахәышәтәырҭа иахәҭоу ҳаамҭазтәи амедицинатә маругақәа рыла макьана ишеиқәыршәамгьы, аҳақьымцәа руалԥшьа нарыгӡоит. Ааигәа араҟа Аԥсны раԥхьатәи амобилтә еимадара Аҟәафон иабзоураны ачымазаҩцәа рыдкыларҭаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥган. Ҿыц иҭаргылан аԥенџьырқәа, аҭыӡқәа шьыхны ишәын, адашьма ԥсахын. Уажәшьҭа ачымазцәа иахьрыхәаԥшуа ауада ҭбаауп, илашоуп. Аха ааигәа араҟа ҿыц еиҭашьақәыргылаз ауадақәа руак аҿы аҭӡы цәаакит. Уи зыхҟьазгьы аӡцарҭақәа ишахәҭоу аус ахьырымуа ауп. Зҭагылазаашьа уадаҩу ахәышәтәырҭа иаҭахуп акапиталтә ремонт, аха ус еиԥш алшара ыҟам. Ахәышәтәырҭа аҭагылазаашьа аиӷьтәразы амобилтә еимадара Аҟәафон аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара иалагеит. Абри актәи аихагылаҿы иара иԥсахын ашәқәа, аԥенџьырқәа, уажәы аҩныҵҟатәи аусқәа рымҩаԥгара иаҿуп. Даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп акомпаниа Аквафон аиҳабыреи дара Аквафон аусзуҩцәеи абри ҳара ҳаилкааны ацхыраара ахьҳарҭо азыҳәан. Ас еиԥш аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥган аԥхарҭатә ҟәшаҿгьы. Зынӡа иааидкылан урҭ аусурақәа ирзоужьын миллионк мааҭ аԥара. Ахәышәтәырҭа аҳақьымцәа зегьы ҭабуп рҳәоит Аҟәафон имҩаԥнаго агәыҳалалратә усмҩаԥгатәқәа рзы, русура арманшәаларазы иҟанаҵо ацхырааразы. Уи зыршаҳаҭуа аҳаҭыртә шәҟәы кыдуп ахәышәтәырҭа аҩналарҭаҿы. Амобилтә еимадара Аҟәафон еснагь адгылара рнаҭоит асоциалтә проектқәа, ахәыҷтәы хәышәтәырҭа ацхыраара аҭара изызҳауа аҿар ргәабзиара аиӷьтәра иадырҳәалоит. Згәы бзиоу ахәыҷқәа уи уаҵәтәи ҳԥеиԥш ауп. Иарбан ҳәынҭқар азы адемографиа ҭагылазаашьа бзиа анамоу, уи аҳәынҭқар аҿиара аиуеит. Убри азы уаҵәтәи амш ҳазхәыцроуп. Аилахәыра Аҟәафон еснагь иадгылоуп еиуеиԥшым асоциалтә характер зқәу апроектқәа, насгьы агәабзиара иазку. Инеиԥынкыланы миллион мааҭ аԥара иазоушьҭын Аҟәатәи ахәыҷтәы ахәышәтәырҭа азы. Инагӡаны еиуеиԥшым аремонт усурақәа ахәышәтәырҭа аҭагылазаашьа аиӷьтәразы. Ҳтәылаҿы раԥхьатәи амобилтә оператор анаҩсгьы ахәыҷтәы хәышәтәырҭа ацхыраара аҭара иазыхиоуп. Ахәыҷқәа ргәабзиара ахьчара ҳҳәынҭқарра уаҵәтәи аԥеиԥш ауп. Альбина Жьыԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.